Masale tele whangaloa i le so. O lo ua pati ai le mtanga luenga whangaloa i tupulanga televou. Ia le aso po o le tausanga le nei o lo whanga solo o le Iupeli. Ma le tua foi o le matua o le Iupeli o le nei tausanga le Kalesia. Ia o le malanga sā o le wha moe moe. Lafo le taula o le wha moe moe i le tua malon whina ngalo e whapa ia le tātou. Lalo langi, mai se le tātou puleanga. O i nei lai sa le tele, o lo ua whatino i nai le Iupeli a sa le tele. O le taunga lea, o lo tawai le tawa whianga tupulanga talavou. Ia e a mata i le asfalaile le nei o le au auli ia le wha moe moe. A matale fa moe moe o le mtanga luenga. I le savali o le polsesio. O le savalinga o le atava aia lea. O le malanga sa, o le sava vali. A ngai, o le alama le tuainga whaatinonga o le malanga sa. O whaia le laulangi. A o sa le tele whangaloa lava ia ua a mata i le polsesio o tupulanga talavou. Savalia ai. Ia le fio anga i sa le tele a ngai atu le malu malu le meo fio ai le Eukaristia pa ia. Ia lo tali ai le wha pa ianga ma le wha malu malunga e ala li taulanga pa ia o le misa e taunu mai le tātou solo. Ia ua whaatino lo lea o le tātou tūla i wha aloa loa tupulanga i luma whale o le whalsa. Ia o lo tāpena iai le vi o le fua o le Vatikano. E whapea fo i le vi o le fua o le tanga vai e Samoa. Pe ia na masangi ai e amatalo i aini tawa whianga taua te tele whapea nei. Mai ai o le tula i whaaloalo o na amatalole o le taulanga pa i o le misai ta ia lama il tamale mtanga luenga le fionga ia langa paulo o la ainga. Ia e whapea na langolong sua fionga ili te akono ia e te wati masiosi. Ia e whapea fo i le ngā lulu e whatasi so tau au ma le au whai ngā luenga ma whalitua i le wha tinonga o le taulanga pa i o le misai. O fionga le tua na folofoloina lava ma e folofoloina e tupulanga wa tofaina mo faitaunga. Ia ona malele ai lea o le fionga i le liti akono ia e te wati o ane e whaima fonga fo i moli molia le fionga le tua. Le aso
I le whala I aunga o tupulanga ai maise o le matanga luenga whangaloa. Tupulanga talavou whangaloa. Tā ua I o le upo le atua mo tātou dini yaso. I whatia wa sola. Waso ia sa tala noa o tātou tua āma mātua. Tala noa I le langa. Tala noa I le aupa ia, ma le au angel. Sa fia foi o tātou tua āma mai atu e tala noa ma whewhei le afi I whedi. Au ni tangata foi sa latu au maia se whe au o te tala le lei. E to I loto ma nganga o le kalisia. Ma le atunu ma le puleanga. Ma fuo le tala noa tua a yaso iai. I vaenga I o le sofuanga whale nganga. Wa mea o le tala noa mai Yesu. Tala noa mai le wa apostolo. Tala noa mai tambao le kalisia. E ofo I o tatu au ngatupulanga. O lea lava e whau wau lava. Lono winga e le tia ia lo tatu o le whale nganga. E tapue, e whau au, e le toloa. E whai o se mea tū mau. Ai se tatu tilo mo tatu mata lo tatu au ngatupulanga. Mo tatu vai taune. Ua sui le ngangana. Ua sui le langi le lalolangi. Ua sui le ola whale nganga le ola whale tino. Mo leo tō tala noa tangata pa ia, au wa fia tala noa tangata tau taua. Longo ama le matautia. Tangata mau oloa, mau mea. Mea I wa tātou tala noa ai. Mo leo tō fia tātou e, lau le losalia o anu mo le tustatalo, whai tau le tusi pa ia. Awa tusi pa ia tātou le telefoni. Losalia o le Facebook. O mea I wa ta sea I le o langa o le ekalesia, maunga tupulanga yaso nei. Lono winga, e te le se fe au mo tau tupulanga talavou, I le so. A meso le malanga le wha moe lo wha malu ne le ekalesia, au se tapenanga wha le nganga mo tau, au se fatu e to le ekalesia le langi lei, a e fua mamatala mo le langi, pe a whai, e ola le upu. I te tono filingalo mo loto I tato. Nono winga, o le te lere na o le whiau o le so. Au se te levo na o le swinga. Ngui eitu pulanga yaso nei. Iofo e mātou. O sto langa te a kono so soan. Se ato e fia mfamtalatala le fatu o tuanga lo loto leo le kalisia. Te mapa ia, te ngata pa ia. Tana noa le langi me whamatala le awhia I wheli, ina ia whewhe au ngā tupulanga o le kalisia, au wale sona o. Aia sa mawali mo le tonu pe o le wheau o le so. Mai vole au mingo le tala mo mo le tusu le whata ota. O toi whamanatu mai ate I tātou, polo inga na au mai e le atua. Au polo inga na mai e le atua, ua whasa ina I tātou, au le whaso tangata, au le ngoi, au le mulilua. Awa le te māmo le tina. Ai mese le atua le a mata mai nā polo inga. Ai a tātou tilo I mata o le nā polo inga manatu la fono. Ua soli. Oi la solia o tupulanga. O tele le ngoi. Tele le aisa. Le awa I mātua, le whaaloalo I matai matangata matutua. Mo te lele swinga o tupulanga. Au toi whamanatu mai pula inga I le so I tātou. O le savalinga lea. O lo whailo mai le maafuta mai o le atua. I ai tātou. Wao mea na ola I o tātou tua a. Ma le kalesia ilo na amatanga mai. Na olo I pula inga le atua ma pula inga I ono le kalesia. E se valia le kalesia ma lona whaatutua ma lona tali tonu. O lona manuia lea. E alo tātou mai tau. Tele le whaoa lo tātou manuia. Mo ta se lo tātou o langa whalenganga. Ono winga e tau ona tapue.
matua tapue. Ele na se aso pe na se masina pe na se tausanga. E tapue e kalesia lo langi ato tupulanga. Ole o langa ato le tupulanga. Ole o langa ato asia. O se aso la e se lo tanto vai taulene. O te le bave le sulfuanga malolanga. A o te le bave foi ma le pa ma le ngoto atu o tupulanga ale puleanga ma le kalesia mai tātou nei i le malai. Malai ane fi au au mai Yesu le vangalia le so. Whamatala au ili mai Yesu le wingo le na upu. Whatatau le saito. Pa le mea papa le ele lei le vau tui. O lo fai loa mai na le soifua ma le olanga le te o lai ma o lai. O fua mai le upu lei i ngā luenga ma tiute ma matafa ioi o tātou uma tama tēne tupulanga tanovo. Wa le fi au le so e tāua le fua le upu. I ola le upu. E leo se upu na ona whaalongo pe o se whaangongo tangi au. Ai whaanga lue, ma whaanga ioi, ma whaaminoi, maunai le upu. Ina i e tino mai. Lo tātu wola, mo lo tātu wola au auna. Ai mese lo tātu wola whalenganga. Le mafuanga nao le tāpenanga. O tāpena le tamapule mtanga ruenga, mese lo whenga ruenga. Awole tia ia lo tātu wola whalenganga. Awole tia ia. Ie popole lo wanganga. Awo te popole le tino. Tātou tepo ia Yesu nuna koluse. Fa mai Yesu lo te malo te mai. O te tui nātu lo wanganga yua. E lei popole Yesu ilo na tino. Aina popole Yesu ilo na nganga. O le fi au fo le nambo tātou tupulanga. Ie popole ilo wanganga. Mo le mea tō tino le atua. Ie popole ma e fefe lo wala whale nganga. Lono winga, ie tau masua sua. Ia mata ai la wola whalenganga. Ia tufi tau whao. Whaalumanga ma whainati ina lo wanganga. E ana le upu ma le whiau ale kalesi. O le nasi whiau mu tātou tupulanga. Tala vau whangaloa. Waso ia. Au ngā lueu mātua i whangaloa i longa. Tala nopo se meo le fitu valu, fitu iwa. Wola i fo tilo ia ile ngā luenga sa whai whangaloa. Iene iaso o ita avale whioa ia. Te mana tua uruma isa ia mo whau ia. Sa wavali mai ai i longa e oi whale wha iaso ia. Sa wavali mai lea wala lea. Le leango lea wala. Nuwa ai ilo uta maile stangata e tautala. Alo tina oke ki uma saua ale loku kama kiki o loku le alonga o kola vou e fue nga mai ka wor se fonga e serfinga ka saba vad ngai so swangi nga aso ma pale ku e ambo ka miki ako la langa le ako ambo ka miki o ula ka ya ulo ki nga lo uso le kiki nga sa fa nga ulonga e ambo me lo ki nga lo ka mape fafa mai ai solo mumemba ma singa salimu yo nga vai ka or se fuanga longo winga sa au ngo fie ku pulanga vai ka uia sa ilimisa ai linka aval so fuanga malo langa le ka ku yenge a foi fermisa i longa ile lo ku masi ile lo ku salimu ku pulanga kala vo au nga vai ka usa ka olai foi lo ka lai kiki e ka mo e ai le awal le olanga nga le kale si e lo mbembe nga ola mai ai e ale mele wei bukele ka avale fa ngo fie inga awaka oko kako ule fa wa le mesa ka penga mai e kuwa au mavayaku me se foi le fa nga wenga le ngai longo winga e ka kau ko amba ko fa wa ko ka penga lo ka ko la falenga ia malosi ia veo ko ku pulanga la vou o se la au malos e ku ia le puleanga ku el mkanga ruenga e kalisia fa pefu ai Taulunga le taulanga pa ia o le misa i siva faaleanganga sa faatinoina
le au talavou i te tonu lava o le malu o siva faaleagaga o le patipatiga faatupulaga fia ma oli i le nei tausaga faapitoa o le iupeli. Ona so ai lea ma nisi o finangalo faalia sa fisiningi ai tupulanga o le mitanga luenga ia pole aso la to finangalo pe yes taua o le malanga sa o le iupeli mo lantou a le afo i se winga mo lantou tupulanga ia se o nga taua ia te umala u au talavou i le mafutanga le nei wa fai ia e faatupula ia ma faolala ina ile le ola faaleagaga tupulanga talavou ae maise o le maitauina foʻi o lenei vaitaimi ua le asa le tele o le faafitauli ae avea lenei mafutaga tāua e toe timaʻi ai le faamalisiʻau a le ʻaufaigaluega le atua e ala le faamalisiʻau o le agaga ae maise o le tulaga i le itu faaletino ina ia tāua ia i tuuma ia te matou tupulanga talavou o le alo silifia i le matua o le aso ma le nivai aso fai mai o le malanga sa mo le faamoemoe o le a se winga mo tupulanga ia o malanga sa o le faamoemoe i o le koe whakasia leo koe au fai mea o kupulanga talavou o aunga mo le alii te aunga o le nei mafutanga ia te au na ia faatuputupula ia i pea le ola faatuatua ma le faataua ina i leo le o loʻu ola o langa faatupulanga talavou ua tele ina sawasawa le o langa lenei taimi ia ua tele foʻi fanau ua lamatia ma afia o latou soifua ona o faiga le alii e le lalolagi ae o le tāua o le mafutaga a le tupulanga talavou ua fagaloa i lenei afiafi o loo faapeona fai ai nei salitele ina ia taumafai e ina ia maua le fanau le ola fiafia e auauna mo le alii fiafia e auauna mo iesu taimi uma auane iai se tamaititi e me e pe augatā e maise lava taimi o misa ia toʻaaga e o le lotu ia mafuta i pokalama uma lava tupulanga talavou o kasi kaua mo kupulanga kaua mo koe ka puʻe mai ia o langa kupulanga ia faapega o ga kaumamao aku ma le ekalesia ke lea o kupulanga ia ua kaumamao ese ma le ekalesia mea leo e aogā leo lea mafukaga ligei ia leu kaumafai e koe aumai le kupulanga o kaasei koe mai koe faafou le olaga ia kaumafai kulei ia e ola ma ave le faamoemoe pei o le auga o le iupeli o legei kausaga le taualuga lea ina ua saunoa le fioga le tiakono ia siosi e fai ma sui o tamā o le ʻaufaigaluega ia o le viiga faapena ona foʻi i le atua ia i lona alofa ma lona agalei ua mafai ai ona faataunuuina ma le manuia ia le faamoemoe o lenei matagaluega ia e ala i le mafutaga tupulaga talavou ia o le agaga o le mafutaga ia o le faamalu ina atili ia o lenei tausaga o le iupeli o le malagasā o le faamoemoe ia ma le tapueina alo ma fanau o lenei matagaluega ia e le gata i tofiga i tonu o le aiga o le nuu ia e maise lava i tofiga o le lotu ina ia faapena ona faaosofia mo e aluaga e fanau ia inisi e faapena ona tali auā le valaau ia i tofiga o le ekalesia ia le taualuga lea i le saunoaga a le alipule o le matagaluega po o le tamā o le matagaluega le fioga ia pantele laga paulo o la aiga ia nana molimoli ai foʻi mani mau mani langi soifua o le tala lelei o le iupeli ia i salitele ia o le fokasa ia e kau e unga ia whangau al makangārue ia inga ia ngangau i kofinga o le karisia ai pe ia fo yonga silafia i makangārue ngā ia whangaloa kasi nge makangārue ngā lai kikia mako whaiar kalawo i lele lai kikia e mai ai pakere ngi ko lao pakere vikariango pakere la fa ele
Mikaele Lafaele, ia Pakele Luisa Gele, Pakele Mareko, ia Pakele Ricky Bernard, ia Pakele Sangele Kuila Epa. Ia maleango sosoangi maki akong ia waku mkanga rengar ge mesiar ngur nge yo sar kede ki akong ma sosoang le la se I koe kau nga I fa ngau ia wa pe yo mele mai kau wingai ia nga umakuar korisi ia ka ai aku waku ai desi e kadesia ia mar waku ia aire sau e kau kuare kadesia mau onga de kadesia papke mai ia kau de me ka koe va ai I kam ia ngau kai mioki ia ai a uma foila ia wako yo ora a le nga ma fa moi ia re kau ku lei ka ko vokis ia ye makong ka ngarwe ia aku ngua fa osia moi aruanga ia ila ko ia ni kau sanga le fa moi ia inga ia kadia ku de vala au de ku veama au ngai langa fio male kala lei ia le mitanga leo le fionga ia pa tele langa mai lava ilona ainga o tolu ia te ia pe asao lau tau mai tau pa tele Nicolao le usolon tama pa tele Vitaliano la ainga o lo nauso e matua ia te ia mai ia sao noa pa tele e o mai ta inga o le Paul Kalame ma le fa moe au le asoli nei na te tala alo ia ai ia ele tupulanga talavou a whangaloa I nei le malu ma le nofuanga I sali tele I le fioanga I sali tele ia le nei wha moe tāua ia tālusia I alu ma le mana le wha moe o pantele ma pionga I te akono ma le pa ia le au whainga luenga ma whaletua I na ialo ma whanau o le mitanga luenga be lava una whafonga ia I le saunoanga pantele o le nei matanga luenga e mantalai titi ai tele to finga o le kalesia na whana nau mai ma whaafai lele I tono o le fioanga le nei o whangaloa I le matanga luenga tele e whangaloa e pe o nau tau whaafonga iai ai mai le nei e fiafi e moliantu le whaafitai ma le whaamalo ia tau whaasoifua